Diphu Lumding atovar 5th Miles Karbi Anglong Autonomous Council Transport Workshop ahem along coronavirus abur kelong atum aphansi kelangji adim kepathe. Bokajan along Assam pen angtan pen kevang bang 14 monit aphan novel coronavirus alam pen kelang kepangching. West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along 4th grade anghoi throksi keplengji do, bonta STH apharman ave. Kardom, Karbi Prime Time abirta kethan abang neli Vilirban Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Novel coronavirus akeso kelong atum aphan Diphu Lumding atovar 5th Miles along kedo Karbi Anglong Autonomous Council Transport Workshop ahem along isi se kelangji aphan adim aklong pathik meklo pusi nelitum along birta nangpale. Pirthe adang ke-umplop novel coronavirus pen kachepajokji aphan Karbi Anglong along ta ason ason atovar risi ason amung chethik bomlo. Karbi Anglong District Administration pen coronavirus akeso ketin abangphu atum keso kelang aboha Diphu Lumding atovar along kedo 5 Miles Karbi Anglong Autonomous Council Transport Workshop ahem along kandit padoponlo pusi pacheta. Halapu District Administration pen cinema hall, hor ke-er kejor kulat lapen bangpho pen akele monit chepeng longle puta Karbi Anglong arat aphan non het jong choningri ponlo. There 29 arni an coronavirus akeso keklang ajoine kecharli ahem kedo anta there 16 arni pen Karbi Anglong Talavir along anta inghap-et asonsi theklong. Bokajan rongsopi along Assam pen angtan kevang bang 14 amonit abang along coronavirus akeso kedo kave kepatiniji aphan doctor atum pen se kelang kepangching. Pirthe adang ke-umplop novel coronavirus pen okpran kachiraikomji aphan pura Bokajan Sub Division along ta sai kedeng pangching bomlo. Assam angtan pen Bokajan along kevang bang 14 aphan abang along coronavirus doma ave, laso aputhak api alo kapatiniji aphan Doctor JP Kolkata lapen ari asangho atum pensi lang pangchinglo. Kelang kapangching ateng Kerala lapen Goa pen kevang bang 14 abangphu abang along coronavirus akeso ave pusi doctor pen kelang patini. Sita laso akeso domeme pu alam pen alanglitum aphan kelang kapangchingji aphan hem arlosi padopon toilo. Kerala lapen Goa pen Bokajan ahem along kachevang atum amen ke Paniram Tasa, Lachi Tanti, Volu Tanti, Sun Tanti, Sanjay Tanti, Bijay Tanti, Subul Sahu, Rahul Tati, Bikram Karmokar, Raja Munda, Amrit Tati, Raj Krishna lapen Tarsius Eka atum henlo. Non malomso apor aphan dhin apharman birta amoing toponik sina. COVID-19 coronavirus. COVID-19 coronavirus lake akimi akeso api. Laso akeso api pen keso kelong abangphu kapasi-i, phukeso, pneumonia, chethe kevangseng, ning kevang, pok keso angthek heihui theklongji. Corona keso pen chelang pulote laso keso chi-undet tahai. Cherok tok kedeng nangji ason heihui lake ri hongni ta sabun lapen lang pen ri aphong aphong charsam nangji. Lapen ingho mahang along papho nangne. Keso abangphu pen kedo chepahelo si keme. Angton alam kachiniji aphan 6913347770, 6913347771, 6913347772, 6913347773 along humri iknon lapen toll free number 104 along ta humri tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Klar-et Unisex Salon, kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele apor ahut Claret Unisex Salon ahin pen nangvanpilo isi varsai keme. Lake hair straightening 2199, hair smoothening 3299, hair rebonding 4299 lapen keratin 4299 ador pen longpon ikji. Apor keme, varsai keme nanglitum chemat mepin un-e. Lasi labangso varsai keme ahut nanglitum tengne pin pen ale cho-en dun iktha. Ning chepabibe pin pen humri damnon lapen nanglitum kemesen angthek longpon ikji. Adim lake Rongpharpi Rongbe Road, Iron Bridge adung, Diphu, Karbi Anglong. Kachinine thotji aphan humri tame 6001213664. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non hejong West Karbi Anglong Deputy Commissioner asaihem along fourth grade anghoi inghoi throksi kapaplengji aphan apun achak kechok abangphu bangphi aphan kechoningri alo hangbomlo. Peon anghoi kethom, daftri anghoi isi, chowkidar inghoi isi, masalchi inghoi isi lapen broom bearer inghoi isi. La inghoi throksi kapaplengji along OBC aphan kepanongpi inghoi phli, ST Plains aphan inghoi isi, SC aphan inghoi isi lapen UR aphan inghoi isi. Bonta ladak inglong aso akhei apharman mate ST Hills aphan ke inghoi isi ta kepanongpi ave. Lasi bangso aphuthak There niphai 18 arni KSA, KUYA, Business Association Hamren lapen Hamren Waisong College Student Union atum chelangpet pen West Karbi Anglong District a Deputy Commissioner aphan panongsi pinpur alo kepajir padodam. Pinpur alo along alanglitum pen kehangpon ateng ke phan 8 kep anghoi lake ST Hills mate ladak chobochevek inglong aso akhei aphansi pivek nangji pu henlo. Akaprek akhei atum aphan anke sunglor pen kapanongpi do. Bonsitame Sixth Schedule alongri arlo along amatsi inglong aso akhei aphan kapanongpi avepin lake chechak un-e pusi paklangpon. Alanglitum akemang ateng pen jongsi thangnat akengkam kedengpon ave pulote ansose akangtui angdeng akachesong dengpon thu nangkokpo puta Timothy Rongpi, meiphu KSA Hamren Head Branch pen KAT News aphan pachini. Lasong phli chelangpet pen DC arideng pinpur alo kepi, pinpur alo kepi athe lapu helo je dak fourth grade chokomar post throksi keklang pen SC, ST Plain lapen OBC atum aphan ke quota do puvoiphit sitame dak methang alongri puvoiphit seta ST H abang ilitum aphan quota pavedet. Lasi laso aphuthak pini nelitum lasong phli chelangpet pen DC arideng pinpur alo pilo. Lapen ladak kejongdun lapu helo nelitum ST aphan abangke 80% aphan, 80% a job nangpi nelitum aphan. Lapen jongsi nelitum aphan lapu-an pen nangpipon, qualify pen anta nangpipedet pulote nelitum angdeng, tui muchot angdeng sitame nelitum chesongponji. Hamren rongsopi pen nelitum apherangke Hundro Kro pen nangkelo birta. Hamren pen kilometer 42 kahelo Meghalaya Daisap Langkeroi arong amekar Sar Chandra Sing Teron lapen Sangpi Kareng Ingtipi atum ahem There niphai 18 arni anerlo porphai 12 apor pen ahemphu abang kave aphi menmen me cheteran ursi ahem humni me kechopi kaherek lor birta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kachinidun ateng ke sorkar pen keron a-solar ame pensi kecho tahai pusi pangthekpon. Ahem asangho atum pen kethan ateng ke hem arlo kadokave sokmun 60 lapen arphek hanso kachojor atangka kadokave 50,000 lapen hako pen kachobirti sar arni pen ahormu serrup haihui anta me kechopon thailo puta pachini. Anerlo kringkring sai keklem kedam thai apor ahutsi me choteran ur ajok majok ta rapdun thekthedetlo. Ningkan kangthim kechoji aphan asok asang lapen tangka maha anta me kechopon lap ajok kamatha abidi jutdet khangjanglo puta rong asor atum pen chethan. Atheke sok sang lapen tangka maha chot le me kecho kali, hem arlo kedo ahormu phule phukok peri do-an ta mesi chopon thailo. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.